Александра Боргоякова тирең пілістіг, улуғ опыттығ паза уғаа нандырығлығ имҷі. Андағ устарға тілем тоғаспассың. Пу тоғысха ол кічігдең сығара іҷезі Евдокия Асочакова хоостыра кӧніккен. Евдокия Никаноровна чуртазы тооза Асхыс аймаандағы Апчынай аалда фельдшер полып тоғынған. Аның оол-хыстары айланған полған на кізее ибдегі аптечкада пар ниме оларның пастағы полызығны пирерге чахсы сыданҷаңнар. Пис паланың ӱзі чонны имнир киректі таллап алған. Че Александра Романовна ла табырах полызығ пирҷең службазар парған. Имҷілер училищезін чалтырама тоосхан соонаң аны Асхыс аймаандағы ӧӧн имнег туразынзар ысханнар. Андағы скорыйда пу тоғысты пастаан. 85 чылда Красноярский медицинский институтсар парыбысхам. Анда олох чыл кіріп алып, тоосхам 91 чылда, анаң пір чыл интернатура полған Черногорск городта. Анаң паза пеер килгем. Пу тоғысты оңнап чатханнаң ары паза кӧніп пеер килгем. Мында тоғынчам. Прай 92, август 92 чылдаң сығара мында. Анаң пеер Александра Боргоякова пір ле орында Ағбандағы табырах полызығ пирҷең службада 27 чыл тоғын салды. Мында прай 14 бригада, ол санда кардиологтар, педиатрлар, психологтар, паза даа пасха ӧмелер. Чиит имҷі пастағы чылларда линейный бригадада опыт алынған. Пӱӱн Александра Романовна иң кӱстіг реаниматолог имҷі. Ол иң сидік туста полызығға килче, иди 8 чыл изере. Пу тоғысха мының алнында иреннер ле алылҷаң, мында кӱс кирек. Аар-ағыр кізіні реанимобильзер читірерге ипчі чонға оой ла нимес. Тоғыс оңдайлары халғанҷы тустарда илееде чахсылан парған. Машина істінде прай кирек тиріглер, им-суғлар пар. Растворлар хаҷан даа чылығ поларға киректер. Анаң ары піс аны прай подключать полчабыс. Мында олар, мында пістің растворлар, мында капельницалар, прай уже тимде. Ағырығны орта сизініп, чапчаң хайынып, Александра Боргоякова муңарлап кізіні чуртасха нандыра айландырып алған. Кӧзідімнер кӧп идерге чарир, оларны пір ле кӧзідігде прай чоохтап полбассың. Полған на дежурствода нинҷе-нинҷе хығыртығ кірче. Ирткен неделяда ла ол ӧлімнең паза пір иренні ал халған. Паза дефибриллятордаң полызып ағаа, нандыра айландырып алғабыс. Реанимацияға кӧнізін ойлаттырғабыс аны носилканың, носилкалардаң приёмный покойзар даа тохтатпин, кӧні реанимацияға апарғабыс, ол кізі тіріг халған. Андағ нимелерді сағысха кир ползаң, оңнапчазың, син саба тоғысха килбеезің, син саба чирге килбеезің. Кӧп чыл тиспен тоғызына республика правительствозы пӱӱл турыстығ паалады. Имҷілер кӱні алнынҷа Александра Боргоякова аарластығ пічік читірілген. Ол чонны имнирге Худайнаң чайылған тирге кирек. Кізіні ӧлімнең пылазып ал халғаны, аның тынызы, чӱрек сабызы реаниматолог имҷінің тоғызына иң не пӧзік паалағ.